Rimeikapta aja khamataiya paobing. Kamjongli Bijli Mahotsav Ujala Diwas mayonhaira. Manipur Olympic Games wui Coordination Committee semhaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing maisaina nganāngarumsa. Bijli Mahotsav eina Ujala Diwas Kamjong District lila mayonhaira. Rani chi Koso khali District Administration Kamjong na MSPDCL eina NHPC Limited li ngashikta makhok khamina. Rani chi Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Power at rate 2047 wui akai akha sāda state wui apam ngatateidali mayon ngarokda lei. Bijli Mahotsav kaji hi state kala central governments ngashikta power sector li pheikar khuikahaiwui amachut sāda khamayon kasāna. Rani chili ADC Ukhrul wui ex vice chairman M Isaac na maso sāmi kala ex EM Somi Mayar Awungshina khayao sāda vāzanga. Kamjong wui DC Rangnamei Rangpeter kala Phungyar Duna DO Subdivision SDO la vāzanga. Kamjong wui achikun achikai kachivali yaruiwui vang kaphā khuirāmida khalei sorkar kala District Administration li M Isaac na ningshi tarākha phongshoka. DC Peter Rangnamei na kahāng Bijli Mahotsav kathā rani hina power supply wui maramli theithangmei ngasakta yaruiwui vang kaphā ngasai. Ramnaobingna mei shikachin yangmei khavai sālu kaji hāngda darkar makasā atamli light mashālu, mei kaching akap akai sākashimit hikathā hi khangachā sākhuilu da kasatsanga. Rani chili Koso ramnaona culture rani la khuikai. Rani chili village kala rural electrification, renewable energy hikathāwui film la chithei. Consumer rights eina renewable energy wui maramla hāngchitheida film chithei. State Games, Manipur Olympic Games edition kakhanewui vang Manipur Olympic Association na Games Coordination Committee semhaira. Chili Ukhrul District Games Coordinator sāda Sports Promoter Robert L Meitei la li kapangkhuihaira. Games chiwui vang Emergency Executive Council meeting aja hon tarik 24 thang kaziplaga ngarān ngai mathāda sāra khavai da Games Coordination Committee chi kasemna. Achikumwui Manipur Olympic Games hi rākhara Phei tarik 26 eina haophoklaga thumrā eina tangda Imphal li rungmira. Ukhrul Royal Gym wui instructor Robert L Meitei zangda Manipur Games Committee chili mi 19 zanga. Ukhrul District wui eina Robert L Meitei li Manipur Olympics Games Coordination Committee wui member sāda kapangkakhui chi aja hon Asian Bodybuilding Physique ngahānli Solimla Jajo eina Solan Jajo wui achievement samkaphangnala maram ngasai. Kala Robert na Kamjong DC li matuikhui kashapwui vangla zanga da hānga. Kamjong DC li hāngkhuishap akha CM lila hāngkhuishapra la kaphungwui samphangran chila samphangkhavai hāngkhuishapra kaji kachihān leida hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Aja hon tarik 28 thang Kohima eina zatphokda Naga Solidarity Walk li Naga shāshāna sharuk khuida aya Senapati District li ungkazipda rani mapung phālāk eina kupsanghaira. Naga miyur akha atazan akhana da khokha sāda lei kaji kachithei Naga Solidarity Walk chi kilometer 81 athumna phei eina zathaira. Naga Solidarity Walk chi Global Naga Forum, GNF na makhok khamina. Walk chili Assam, Nagaland, Arunachal Pradesh kala Manipur wui Naganaobing shāshāna sharuk khuingaroka. Athum Nagaland Kohima wui eina 28 ngathor zatphokda Ngayā Maram Naga area li ungsāmkhuiya. Aya ngathor Maramwui eina Senapati Tahamzamli yarui kazip ungkhui kalaga kupsanga. Regional Institute of Medical Sciences, RIMS wuili World Class Dental College semkahai chi shichin khavai rākhara Phei haptali, hapta khareli tharkat kapai haora da hāngdalei. RIMS wui pao athishurda college chi Manipur wui Governor La Ganesan Phei tarik 1 thang tharkat kamimangra. Chithang phonda RIMS li akap akai installations kasā raneli khuikara chi. RIMS wui Director Dr. Ahanthem Shanta rākhara Tathara hali North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, NEIGRIHMS Shillong li hanung haora da hāngdalei. NEIGRIHMS li unghaoki kaji Ministry of Health and Family Welfare na chizi khamina da hāng. RIMS Director Ngapham Ngarokho eina chihohaoki kaji maramli IFP na ngahān khavai sālala, Director A Shanta na Dental College chili yangkasang ngalang zarhaida mathāda mangahānkathu chi. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Aya zimiksho okathui apam ngatateidali Global Tiger Day mayon haira. Chandrapur Forest Academy Maharashtra lila shangkhawui zimiksho khamayon rani khuikāna Union Environment, Forest and Climate Change Minister Bhupender Yadav kala Minister of State for Environment, Forest and Climate Change Ashwini Kumar Chaubey la vāzanga. Union Minister li Tiger Protection Force na Guard of Honour li miya. Yadav na kahāng shangkha pankhavai pamli leida khaleibingwui vang phākhavai sorkarna machukmida lei. Athumwui vang langphai khavai apong livelihood opportunities khuirāmida lei da hānga. Ministers bing chi zangda Dadoba Andhari Tiger Reserve, TATR lila vāyang kala chiwui forest staff eina Tiger Reserve Management wui mibinglila protection wui maramli khararchan vāsāya. DIB release athishurda 2018 tiger estimation eina theikakhui okathuiwui apam ngachaili shangkha mashing India li chungmeikap leida lei. Maharashtra mangli tiger reserves tharuk leida lei kala Dadoba Andhari Tiger Reserve hina hakmeikap, chammeikap kaji reserve na da hānga. Yadav na tiger range countries bingli mayākhangai phongshokda kahāng tiger conservation ot ngarutli India na thānda lei. Okathuiwui shangkha mashing 100wuili akhum 70 India li ngākkhuida khaleina chi. 1973 li shangkha 9 mang leikasā chi aja 52 kāhaira da sorkarna tiger conservation wui pheikar khuikahaili Yadav na ningyāng kaung phongshoka. State BJYM wui President kala Associates bingwui tungli Imphal City Police Station li FIR thāsanghaira. FIR chi Manipur Pradesh Congress Committee na thākasangna. BJYM wui President Barish Sharma na thānda criminal intimidation miya da Congress na complaint thāsanghaira. Congress na charge kasā chi BJYM President eina awui team na rot khamarat, unlawful assembly, criminal trespass kala khamachitwui vang FIR thākasangna da hānga. Commonwealth Games 2022 Birmingham li haophokhaira. Ngahān chili Tokyo Olympic silver medalist Mirabai Chanu na thānda weightlifting li India na maikhayā samphanglākra kaji yaruina chihānlāk eina leida lei. Ngahān chiwui weightlifting events aya haophok kahaina. Ajawui hili Mirabai na 90 kg mark kashungrar khavai ningrin leida lei. Latluida chiwui khamataiya paobing. Kamjongli Bijli Mahotsav Ujala Diwas mayonhaira. Manipur Olympic Games wui Coordination Committee semhaira. Aja pao hina ngachanghaira, nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.